Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkel ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi, wa nmuqel daɣen yid-wen isura i ɣ-d-swejden watmaten d tiyessetmatin, d ayen yessefraḥen aṭas, d ayen izemren ad iɛiwen amdan i wakken ara yefhem amek ɛacen imezwura n liman i aɣ-d-yezwaren di ddunit-agi, am Sidna Ibrahim, Isḥaq, Yeɛqub, ad nwali akkit amek tella tudert-nsen, ayen ɛacen, ayen ddren zdat Sidi Ṛebbi, d ayen ayen d aselmed i nekkni ass-a. Neɣ d acu i tenniḍ a Ɛebd Lmuhar Manṣur? Ṣṣeḥ, d awal ṣṣeḥ gma Yidir, awal n Sidi Ṛebbi daymen neḥwaǧ-it, axaṭer ass-agi ur nezmir ara ad nidir mebla awal n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur nesɛi ara awal n Sidi Ṛebbi, ad naf nesɛa awal-nneɣ nekkni, d ayen ur aɣ-d-nettawi ara lehna d lxir. Meɛna siwa awal n Sidi Ṛebbi ara ɣ-isseddun di lehna d lxir, d wayen akk i aɣ-ihegga ad t-nemmager. D awal ɛli, d awal ɛli, akken i s-yenna Sidna Ɛisa, ini-as amdan ur yettidir ara kan s weɣrum, lameɛna s yal awal i d-iffɣen deg imi n Sidi Ṛebbi. Ihi atan d awal yelhan, d awal i nessaram ad yekcem ɣer wulawen-nwen ay atmaten d yessetma, imi amdan ur yettidir ara kan s weɣrum, lameɛna s mkul awal i d-yeffɣen deg imi n Sidi Ṛebbi. Ihi ay atmaten ay yessetma, nekkni aql-aɣ nferreḥ mi ad nettemlil akka yid-wen. Tanemmirt imi testeṛḥbem s yis-neɣ s ixxamen-nwen. Aql-aɣ, Sidi Ṛebbi yeldi-yaɣ tiggura akkagi i wakken ara nelmed awal-is, i wakken ad s-nefk tameẓẓuɣt, ad nesmeḥses, ad nẓall akkenni, ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ara yesseqleb awal-is deg wulawen-nwen. Ad testeṛḥbem s Lmasiḥ-is ɛzizen, Sidna Ɛisa, ad tesɛum d agellid, ad tesɛum d amsellek-nwen. Ihi tura ad ken-ɛerḍeɣ kan i wakken ad nmuqlet asaru-agi, dɣa taggara n usaru-agi ad d-nuɣal am nekk am Ɛebd Nnur ɣur-wen. Mi yuɣal Isḥaq d amɣar, yenqes yiẓri-s, ur yettwali ara. Sawleḍ-iyi-d a baba? Ṛwaḥ a mmi. Aql-i d amɣar tura. Ur ẓriɣ ara acḥal n wussan i d-yeqqimen di ddunit-agi. Ruḥ, ṣegged-iyi-d taɣzalt, heggi-yi-d yis imensi akken i t-ḥemmleɣ. Tawiḍ-iyi-t-id ad ččeɣ, i wakken ad k-d-fkeɣ lbaraka-inu. Rbiḥa tella tettḥessis i Isḥaq mi yella yettmeslay akked mmi-s Icaw. Dɣa tuzzel ɣer mmi-s Yeɛqub, tenna-yas: Atah a mmi wayen sliɣ. Baba-k yenna-yas i gma-k Icaw: Awi-yi-d ṣṣyada, theggiḍ-iyi-d imensi ara ččeɣ. S wakken ad k-d-fkeɣ lbaraka-inu zdat n Sidi Ṛebbi uqbel ad mmteɣ. Tura a mmi, ḥess-iyi-d mliḥ. Ruḥ ɣer tqeḍɛit, awi-yi-d sin iɣiden yerwan. Ad heggiɣ imensi akken i t-iḥemmel baba-k, tawiḍ-as-t ad t-yečč, i wakken ad k-d-yefk lbaraka-ines uqbel ad yemmet. Ruḥ a mmi, xdem akken i k-d-nniɣ uqbel ad d-yuɣal Icaw. Ur sɛiɣ ara ccɛer deg iɣallen-iw a yemma. Ma yeslef-iyi baba ad ifiq, ad d-bineɣ d axeddaɛ. Ugadeɣ ad d-sseɣliɣ fell-i deɛwessu deg umkan n lbaraka-nni n baba. Anef-as i ddeɛwessu ay ad d-teɣli fell-i. Aɣ kan awal-iw. Ruḥ. Ur ttaggad ara. Yeɛqub yexdem akken i s-d-tenna yemma-s. Dɣa Rbiḥa thegga-d imensi akken i t-iḥemmel Isḥaq. Teddem llebsa ifazen n mmi-s amenzu Icaw i tufa deg uxxam, tessels-iten i Yeɛqub mmi-s ameẓyan, terna tɣumm-as ifassen-is d temgerḍ-is s uglim n iɣid-nni. Tefka-yas daɣen imensi akked weɣrum i d-thegga i wakken ad ten-yawi i baba-s. Baba. Anɛam, anwa akka? D nekki, mmi-k amenzu. Xedmeɣ akken ayen akken i yi-d-tenniḍ. Wwiɣ-ak-d ad teččeḍ ṣṣyada-inu, i wakken ad yi-tefkeḍ lbaraka. Amek a mmi? Tuɣaleḍ-d yakan? D Sidi Ṛebbi i d-iheggan kullec. Qerreb-d ɣer dagi a mmi. Ad k-selfeɣ ad ẓreɣ ma d kečč i d Icaw. Taɣect d tin n Yeɛqub, ma d ifassen n Icaw. D kečč i d Icaw a mmi? D nekki, ih. Efk-iyi-d ad ččeɣ tura a mmi, i wakken ad k-barkeɣ. Qerreb-d tura a mmi. Attah rriḥa n mmi am rriḥa n tmazirt i iburek Sidi Ṛebbi. Ad k-yefk Ṛebbi nnda igenni d lerẓaq n lqaɛa, irden d tferranin s waṭas. Leǧnas merra ad ilin seddaw ufus-ik, ad seǧǧden zdat-k. Ili-k d ameqqran ɣef atmaten-ik. Ad yettwanɛel win ara k-ineɛlen, ad yettubarek win ara k-ibarken. Kker-d a baba ad teččeḍ ayen i d-ssewweɣ, i wakken ad d-tefkeḍ lbaraka-inek. Anwa akka? Nekk a baba d mmi-k, Icaw. Anwa-t ihi a mmi? Win i d-yusan uqbel-ik yewwi-yi-d ččiɣ, rniɣ fkiɣ-as lbaraka-inu. Barek-iyi-d ula d nekk a baba. Gma-k yusa-d s tḥerci, yerna yewwi-yak lbaraka-inek. Sɛiɣ lḥeqq i s-isemman Yeɛqub. Ikellex-iyi sin iberdan. Yewwi-yi lḥeqq-iw n umenzu n wexxam, tura yuker-iyi lbaraka-inu. Barek-iyi ula d nekk a baba. Atan rriɣ-t d sidi-k. Fkiɣ-as atmaten-ik ad ilin d iqeddacen-is. Rniɣ-as lerzaq akked tferranin. D acu ara k-xedmeɣ tura a mmi? Anagar d tagi tesɛiḍ d lbaraka, ur yi-d-iqqim yeɛni wacemma i nekki? Atan lerzaq n lqaɛa d waman igenni ad beɛden ɣef uxxam-ik. Ad tɛiceḍ s ujenwi-inek, ad tiliḍ seddaw n gma-k. Lameɛna ad tuɣaleḍ ad tekkseḍ azaglu-ines ɣef yiri-k. Baba qrib ad kfun wussan-is. Teḥṛem almi nɣiɣ-t. Ssawḍen-as i Rbiḥa imeslayen i d-yenna Icaw, dɣa tessawel i Yeɛqub, tenna-yas: A mmi, gma-k Icaw yettnadi fell-ak, yebɣa ad k-ineɣ. Ihi tura, sel-iyi-d. Kker ad truḥeḍ ɣur xali-k Laban yellan di tmurt n Ḥaran, qqim dinna ɣur-s kra n wussan alamma iɛedda-yas zzɛaf i gma-k. Asmi ara s-iɛeddi zzɛaf i gma-k Icaw, mi ara yettu ayen i s-txedmeḍ, ad k-in-ceggɛeɣ ad d-tuɣaleḍ ɣer dagi a mmi. Acuɣer ara ttwaḥermeɣ d yiwen i sin yiwen n wass? Ɛyiɣ deg teslatin-iw, ɛyiɣ deg yessi-s n Ḥit. Lemmer Yeɛqub ad yernu ad yaɣ daɣen yiwet seg yessi-s n tmurt am tagi, ad mmteɣ kan axir-iw. Dina Ɛebd Nur, ass-agi ad nemmeslay ɣef win ɛnan Icaw d Yeɛqub. Akka, a gma Yidir, ɣer-aɣ-d kan d acu yellan tura dinna. Yebda-d yakan di tedwilt iɛeddan, nehder-d ɣef wamek i terfed s tadist akkagi, dɣa yenna-d ttemɛebbaren, ttnaɣen di tɛebbuḍt-is akkagi. Sin wakniwen. Wakniwen. Yenna-d akken i d-ffɣen, yenna-d yiwen d azubaɣ akkenni, Icaw akka yeččur d cceɛr akkit, yerna d win i iǧehden, Yeɛqub yerna-d deffir-s akkagi, dɣa netta d amḍeɛfu akka ciṭuḥ, mačči akken am gma-s. Yenna-d yiwen yeffeɣ-d, ihi Icaw-agi yeffeɣ-d d aṣeggad ameqqran. Yesserwa i baba-s ṣṣyada-is, yettusemma gma d-ikker tan deg lexla. Tan yettazzal ɣer leɛzib akkagi, yettṣeḍḍad-id, yesserwa-yas ṣṣyada i baba-s. Yeɛqub, amek yexdem? Yeɛqub, netta yettɣima ɣer yemma-s, iḥemmel ad yeqqim ɣer yemma-s akkagi deg uxxam, yesmeḥsis akkagi. Dɣa yenna-d yiwen wass, Isḥaq iḥemmel aṭas imiren Icaw, acku yenna-d yesserwa-yas ṣṣyada-s. Lqut, yesserwa-yas, yesserwa-yas aksum-nni, tiɣzalin. Tiɣzalin. Yenna-d yiwen wass Yeɛqub ixdem-d ccerba n lɛeḍs. Icaw, ataya yuɣal-d si ṣṣyada. Yesref seg ɛeggu. Yenna-d Icaw yessuter Yeɛqub ad yečč si ccerba-nni yexdem Yeɛqub. Yerra-yas: "Alamma tezzenzeḍ-iyi lḥeqq-ik umenzu." Aywa. Icaw yerra-yas: "Nekk aql-i mmuteɣ si laẓ, d acu-yi tura lḥeqq umenzu, d acu, i wacu-yi-t?" D acu i yeswa, lḥeqq umenzu? Ataya wamek Icaw yezzenz lḥeqq-is umenzu s uḍebsi n ccerba n lɛeḍs. Yettsemma dagi Icaw yezzenz tikci n Sidi Ṛebbi, tikci ɣlayen i s-yefka, imi d netta i d-ilulen d amezwaru, i d-yeffɣen di tɛebbuḍt n gma-s d amezwaru, yettsemma yesɛa lḥeqq ad yili d amray n wexxam, yesɛa lḥeqq ad yili netta yeṭṭfen lḥikma, lkumanda. Meɛna lḥeqq-agi i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, ur s-yexdim ara lqima, yezzenz-it. S uḍebsi n lɛess ara yečč. D ayen yessewhamen wagi. D ayen i iɣaḍen ula d Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, imi ara d-yesel yiwen i win yuran dagi, yezmer ad yesseḍs amdan akka. Lameɛna, mi ara imeyyez yiwen akken ilaq ayen yuran dagi, d ayen yuɛren aṭas. Dagi, Icaw ur yefki ara lqima d acu yeswa umenzu. Lḥeqq umenzu. Sɣur Ṛebbi i s-d-yettunefk. Yesɛa lqima tameqqrant. Dagi, izmer ad d-iniɣ ad s-d-tekker ɣlayet wayen yexdem dagi. Ad yuɣal ad yendem ur yettaf ara. Tura ur yeẓra d acu i yeẓra, yelluẓ, ini-as awi-d kan tura, ini-as nekk aql-i mmuteɣ deg laẓ, thedder-iyi-d f lḥeqq umenzu. Ini-as i wacu-yi-t? Ur yefhim ara d acu i d-yeqqar. Yezzenz-it s wayen ara yečč ad ifak iɛedda. Ad yečč imir-nni, ad yečč imir-nni, atan kra sswayeɛ mbeɛd, yelluẓ, awi-d ad yečč nniḍen. Ayen nniḍen. Dagi ihi, Yeɛqub, zemreɣ ad d-iniɣ, yesɛa tiḥerci tameqqrant. Yeɛqub yeẓra d acu yeswa lḥeqq umenzu. Lḥeqq, yeẓra acu yeswa tikci n Sidi Ṛebbi. Zik-nni tura ahat ur ttfiqen ara yimdanen, zik-nni ma d-yesɛu argaz akka amenzu, d win ara irefden abernus n baba-s. Tusemma d win ara yuɣalen d lmuqeddem seg umkan n baba-s ma iruḥ. Netta ara t-iwerten, d netta ara ttqadaren, yesɛa amur akter n wiyiḍ. Akter n wiyiḍ. Yesɛa amur n zzyada akter n waytma-s. Di lweqt-nni. Akka i yella lḥeqq di zzman-agi i deg llan, dagi nwala Icaw, s uḍebsi akkagi n ccerba akkagi, yeqbel ad izzenz, ad istenyi, ad isemmeḥ deg lḥeqq-nni umenzu. Dagi Yeɛqub yefhem d acu ixeddem, yeẓra belli ayen yuɣ dagi, Icaw ur yezmir ad yuɣal ar deffir. Xaṭer Ṛebbi ur iqebbel ara, iḥqer ayen i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Mačči d ayen isehlen wayagi. Ad tḥeqreḍ ayen yesbedd Sidi Ṛebbi, ayen yesbedd s timmad-is Sidi Ṛebbi, kečči ur s-tettakeḍ ara lqima, as-tiniḍ i wacu-yi tura, d acu i yeswa? Yernu yezzenz-it. Yezzenz-it. Yezzenz ayen ɣlayen s wayen irexsen. Ur fhimeɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ad nwali di tudert-is acḥal yenneɛtab ɣef ddemma n wayagi. Yenna-d Isḥaq yuɣal d amɣar. Allen-is ur ttwalint ara. Issawel i Icaw, i uṣeggad-agi, i mmi-s amenzu, yenna-yas: "A mmi, aql-iyi d amɣar, ur ẓriɣ ara ass n lmut-iw, ur ẓriɣ ara melmi ad d-yas lmut-iw." Iweṣṣa-t dagi, ihi tura, yenna-yas: "A mmi, ruḥ ad yi-d-tṣeggdeḍ, tceɣleḍ-iyi-d akken i t-ḥemmleɣ, akken ad ččeɣ, dɣa ad k-barkeɣ uqbel ad mmteɣ." Akka. Dagi Rbiḥa tesla acu yenna Isḥaq i mmi-s Icaw. Truḥ ɣer Yeɛqub i tḥemmel, teḥka-yas. Tenna-yas: "Ihi tura, ataya wayen ara nexdem." Dagi nwala daɣen Rbiḥa amek i tḥemmel Yeɛqub akteṛ n Icaw. Nwala dagi Icaw iḥemmel-it Isḥaq axaṭer isseṛwa-yas ṣṣyada. Dagi Isḥaq akken i iwala tetteddu-d taggara n tudert-is, qrib ad yemmet, yernu yuɣal ur yeskid ara mliḥ, ur yettferriz ara zdat-s. D acu i s-yenna? Ini-as: "Ruḥ, ini-as ṣegged-iyi-d. Tceɣleḍ-iyi-d akken i t-ḥemmleɣ akken." Yernu d Icaw i iceqqlen, i d-isseggwin ayen, ṣṣyada-nni. Mačči d Rbiḥa i s-d-ixedmen ayen. Ini-as: "I wakken ara k-barkeɣ uqbel ad rnuɣ ad zedweɣ." Ad s-d-yeǧǧ lbaraka qbel ad yemmet. Xaṭer akka i xeddmen di zzman aqdim. Ur yezmir ara ad iruḥ akkagi mebla, xaṭer lbaraka-nni, tusemma am akken nezmer ad d-nini ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yesres ɣef uqeddac-is, dagi Isḥaq, am akken ma yella d lwaǧeb fell-as i wakken ad t-yerr ɣef mmi-s amenzu uqbel ad iruḥ. Uqbel ad iruḥ, ad yemmet. Dagi ihi iweṣṣa mmi-s, ini-as: "Ruḥ, awi-d ṣṣyada," ini-as, "ad ččeɣ." Tusemma ad yečč, ad yeṛwu, ad yesfuḥ tassemt-nni akkagi n ṣṣyada, ad yesfuḥ rriḥa n mmi-s, dɣa mi ara yečč yeṛwa, ad isers afus ɣef mmi-s, ad s-yefk lbaraka i s-d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Lameɛna, Rbiḥa nwala amek yesmeḥsis, amek tesɛa tameẓẓuɣt yesmeḥsisen acu iḍerrun deg uxxam-is. Rbiḥa ɣur-s, Icaw ur yuklal ara lbaraka-nni. Win i tt-yuklalen d mmi-s amecṭuḥ. D Yeɛqub. D Yeɛqub i tt-yuklalen. Dagi, acu ara texdem ihi? Tweṣṣa Yeɛqub, tenna-d, tenna-yas: "Awi-yi-d sin iɣiden. Nekk ad ten-ceɣleɣ akken i ten-iḥemmel baba-k." Ad ten-id-tesseww. Dɣa, ih, ad ten-id-tesseww. Tenna-yas: "Ad s-tawiḍ ad yečč akken ara k-ibarek kečč seg umkan n Icaw." Dagi d ṛṛay yelhan, iɛǧeb-as Yeɛqub. Lameɛna yella yiwen wagur nniḍen, ilaq ad yaf tifrat-is. Yenna-yas Yeɛqub, yenna i Rbiḥa: "Icaw yesɛa iɣallen ččuren d ccɛer, ḥaṣun." Yenna-yas: "Amer ad yi-d-yennal, ad yaf mačči d mmi-s," yenna-yas, "mačči d lbaraka," yenna-yas, "ara d-yesres fell-i," yenna-yas, "d ddeɛwessu ara d-rebḥeɣ." Xaṭer yeẓra Isḥaq iḥemmel ad yeṭṭef, ad yennal iɣallen, ma yella d mmi-s n ṣṣeḥ. Yerna rriḥa daɣen ur teɛdil ara. Ttagma dikkel d tazzla deg leɛzuyab, deg lexla akkagi n teṣḍad, tidi, ḥaṣun, mačči am tura llant les douches akk i d-izmer ad iruḥ ad iduc yiwen ad issired. Di zzman-nni, ttbeddilen ara mkul ass llebsa, rriḥa, ttwaɛqalen ɣer rriḥa n llebsa-nsen, ɣer lxedma-nsen. Wamma d Yeɛqub, ma d-yekker deg uxxam akkagi, iban ur teɛdil ara rriḥa yellan di tfekka-nsen. Dagi Yeɛqub yuɣ awal, yenna-yak, yiwi-d i baba-s ayen tecɣel yemma-s. Xas akken yelsa llebsa n gma-s Icaw. Iɣallen-is tettel-asen aglim n yiɣiden-nni yeččuren d ccɛer. Maca mi qerreb Yeɛqub ɣer zdat Isḥaq, yenna-yas: "Anwa kečč?" Yeɛqub yerra-yas: "D mmi-k Icaw, atan xedmeɣ ayen i d-tenniḍ." D ayen yessewhamen, ifaq belli mačči, yella kra wayen ur yezmir ad ifreẓ yiwen. Yeẓra Icaw yuɣ tanumi ma d-ikcem s uqiḍun-is, zemreɣ ad d-iniɣ ɣef labɛid uqbel ad d-ikcem, yesfuḥuy-it, yeẓra anwa i d-iteddun. Tura dagi, yeɛweq. Amek yuɣal yakan, yeɛweq d acu ara yefhem, amek d mmi-s i d-yuɣalen yakan. Isḥaq yenna, ṣṣut d win n Yeɛqub, maca ifassen d wid n Icaw. Xaṭer imi yennul aglim-nni akkagi, yenwa d mmi-s, netta skud ulac. Nwala dagi, d acu i tenniḍ, yeɛni, Ɛebd Nur, ma twaliḍ, yeɛni, alaxer n tudert n Isḥaq, nwala sin warraw-agi-ines, yiwen yeffeɣ-d iǧhed, yerna yella lweɛd n Sidi Ṛebbi, ini-as win iǧehden akken ara yuɣal d aqeddac ɣef umecṭuḥ. Yuɣal d aqeddac ɣef umecṭuḥ. Dagi atan ihi qrib ad yemmet Isḥaq, lbaraka yettefk ad tt-id-yefk i mmi-s amenzu i ilaq lḥeqq, d acu lḥeqq-nni izenz-it. Tura amek i tella taluft, yeɛni, d acu i d-ibanen gar Yeɛqub, yemma-s, Icaw, akked Isḥaq? Nekkini, ayen i ttwaliɣ iban-iyi-d dagi, axaṭer ula d Sidi Ṛebbi ma nkemmel ad nɣer awal-is, ad naf belli ur s-yeɛǧib ara, yenna nekkini ur yeɛǧib ara Icaw, meɛna ḥemmleɣ d Yeɛqub, wagi d Ṛebbi s yiman-is i t-id-yennan. Iḥemmel d Yeɛqub axaṭer Yeɛqub yefka lqima i tikci n Sidi Ṛebbi. Yeɛqub yettqellib ɣef leḥwayeǧ n Sidi Ṛebbi. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ Rbiḥa d Sidi Ṛebbi i tt-iwellhen i wakken lbaraka i d-iteddun i Icaw ad tt-yawi d Yeɛqub. Ad yeḍru wayen yella, ad yeḍru wayen yeqqar wawal Ṛebbi. Yeqqar kullec ixeddem i lxir n wid iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Ya, Icaw ur s-tuqiɛ ara lmeɛna di Ṛebbi. Ur s-tuqiɛ ara lmeɛna i tikci Ṛebbi. Meɛna Isḥaq yebɣa ad s-yefk ddeɛwa lxir, ad s-yefk lbaraka i Icaw. Axaṭer yesserwa-yas-d ṣṣyada. Meɛna ɣur Ṛebbi mačči d tin. Mačči akken. Alors, ddeɛwa tezzi. Tezzi. Lbaraka-nni i iteddu ad tt-yawi Icaw, tezzi ad d-teɣli ɣef Yeɛqub. Ɣef win yettqelliben tikci Ṛebbi, iḥemmel Ṛebbi. Nezmer ad nwali tteswira yellan di lǧennet n Ɛiden. Sidi Ṛebbi yezla ass-a amezwaru izimer iɣummen, yefren, yexdem llebsa yeṣṣren Adem d Ḥewwa. Dagi texdem akken i texdem Rbiḥa. Akken i texdem imlus izimer yefren. Yefren iɣallen. Yefren iɣallen n Yeɛqub. Akken ur yettwaɛqal ara. Akken ur yettwaɛqal ara. Dagi Yeɛqub iqerreb ɣer Isḥaq. Iqerreb. Yenna-d mi yečča, yessuden-it. Tusma mi yečča wa, Isḥaq yesres, yenna-d yesraḥ llebsa n Icaw, axaṭer yelsa llebsa n gma-s i yelsa. Nni-as rriḥa, i s-yenna, rriḥa n mmi, am rriḥa n yiger iburek Umeɣlal. Akk. Nni-as am rriḥa n yiger iburek Umeɣlal. Tusemma rriḥa-nni n mmi-s, yesraḥ. Llebsa-nni-ines. Dagi. Llebsa-nni. Dagi nwala amek yebda, ini-ak ad k-d-yefk Sidi Ṛebbi nnda igenni akked lxirat n lqaɛa. Dagi yefka lbaraka, dagi yebda lbaraka-nni, yettak-itt-id i Yeɛqub, yenwa d Icaw. Ini-as, ad k-d-yefk Sidi Ṛebbi nnda igenni akked lxirat n lqaɛa, irden akked ccrab ajdid s waṭas, igduden, yenna-d, ini-as, igduden ad qeddcen fell-ak, leǧnas ad seǧǧiden zdat-k. Ili-k d aqerruy n watmaten-ik, arraw n yemma-k ad ttseǧǧiden zdat-k, ad ittubarek win ara k-ibarken, ad yettwanɛel win ara k-ineɛlen. Tsemma yefka-yas lbaraka-nni, dagi, ɣef Yeɛqub. Akken lbaraka-nni yesmar-itt-id, yefka-tt-id, zemreɣ ad d-iniɣ i win i tt-yuklalen. Xaṭer wakken nniɣ, ula ma Sidi Ṛebbi yebɣa Yeɛqub, tiḥerci-nni-ines, zemreɣ ad d-iniɣ am akken, ɣas akken yewwi-d ccɣel takurḍa i s-yuker lḥeqq-nni umenzu, lameɛna ɣur Sidi Ṛebbi nwala taggara amek iḥemmel Yeɛqub. Xaṭer Icaw, zemreɣ ad d-iniɣ, yessexṣar deg yiman-is, imi ur yefki ara lqima i wayen i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Tikci n Sidi Ṛebbi. Icaw yenna-d mi d-yuɣal. Hatan tura, deg mi tekfa lbaraka-nni tura dayen iburek Yeɛqub, ini-ak Icaw mi d-yuɣal si ṣṣyada yexdem ayen i as-d-yenna baba-s. Yenna-d yusa-d ihi i wakken ad s-iqeddem i baba-s ad yečč. Isḥaq akken i d-yesla tura i Icaw, yeɛweq d acu i d ayen. Yenna-yas, menhu? Menhu-t ihi win akken imi fkiɣ lbaraka? Dagi, am win i s-yefkan aserfiq Icaw, yenna, tusemma dagi Icaw yebbeɛzeq seg wurrif. Seg wurrif. Ɣef wacu n ssebba? Axaṭer yeẓra ansa i s-d-tekka taluft, yeẓra belli daɣen gma-s n Yeɛqub, win akken mi yezzenz lḥeqq-is umenzu, atan tura yuker-as lbaraka-nni daɣen i yettefken i netta yellan d amenzu. Acu i tenniḍ akka deg lɛeqliya n Icaw-agi tura, i d-yufan iman-is, Truḥ-as, iruḥ-as lḥeqq umenzu, atan tura truḥ-as daɣen lbaraka-nni yenwa. Nwali tura lɛeqliya-agi yesɛa Icaw. Aṭas ay tt-yesɛan ula ass-a lɛeqliya am ta. Yebɣa ad yerbeḥ lbaraka igenwan, yernu ad yerbeḥ cci n ddunit n lqaɛa. Akka, ṣṣeḥ. Netta tinna ur tečči ara, yenna-k am akken neqqar a bu snat, yiwet ad ak-truḥ. Lbaraka igenwan, ur ṭṭif ara deg-s. Ur iqelleb ara ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef lɛinṣer ansa ara d-tekk lbaraka. Sidi Ṛebbi yefka-d, netta izenz-it ɣef wayen ara yečč. Tura yebɣa ad yernu ad yawi lbaraka igenwan, meɛna ur t-id-tṣaḥ ara. Ur yezmir ara. Ur yezmir ara. Ur nezmir ad neṭṭef deg sin iberdan, ad netbeɛ abrid n ddunit, abrid n Sidi Ṛebbi. Ulac. Yiwen ubrid kan, quoi. Ulac. Akka ur nezmir ara. Dagi, yenna-d Icaw, tura yettgalla ad ineɣ Yeɛqub. Yettraǧu kan ad yemmet baba-s. Atan tura d acu i d-yeffɣen, d acu i d-yeffɣen deg win ur nefki ara azal i tikci n Sidi Ṛebbi. D acu yeččur wul-is? Yeččur d lmut. Yebɣa ad ineɣ gma-s, yernu yettraǧu ad yemmet baba-s. Siwa ameslay-is, ttexmam-ines, siwa ɣef tin yellan, yeɛni, ayen yeɛnan lmut. Akka yettxemmim ɣer lmut. Dagi, ayen i t-yeṭṭfen, yenna-d d baba-s, yugad, kra yettraǧu, yeẓra atan qrib yettmettat, yeẓra ur yettɛeṭṭil ad yemmet, yettraǧu ad yemmet, yettgalla belli ad ineɣ gma-s. Yerna d ayen ara yexdem, yezmer ad yexdem ayagi, ar ɣur-s netta, tagadin n Sidi Ṛebbi ulac-itt deg wul-is. Yenna-d Rbiḥa, akken i tesla d acu yettqam ad t-yexdem Icaw i gma-s, tessawel i Yeɛqub, tenna-yas: "Ɣiwel, kker fell-ak ad truḥeḍ ɣer wexxam n gma Laban di Haran. Qqim dinna alamma iɛedda wurrif n gma-k Icaw." Dagi Rbiḥa mazal attan ur tt-yettruḥ wacemma deg wayen iḍerrun deg uxxam-is. Yeẓra, teẓra d acu yettxemmim wergaz-is, teẓra d acu yettxemmim mmi-s. Tessen-it, tessen-it. Tessen-iten. Ihi tura dagi, yerna teẓra limin yettgalla ad yenɣ gma-s, d ayen yezmer ad yexdem. Ɣef wakka, Rbiḥa tekker tuzzel, imir kan ar Yeɛqub, teqqar-as: "Ɣiwel, kker fell-ak, rwel, ad tmenɛeḍ tarwiḥt-ik, ruḥ ɣer Laban, ar gma Laban, nni-as qqim dinna alamma iɛedda wurrif-agi n gma-k." D acu yexdem? Yenna-d Rbiḥa, tenna i Isḥaq: "Tuɣal tudert-iw rẓaget ɣef ddemma n tilawin-agi n tusemma At Hit dinna, lǧiha-nni, xaṭer." Lǧiha-nni. Ih. D acu i tt-yewwin tusemma ad d-yini awal-agi: "Tuɣal tudert-iw d tarẓagant"? Tuɣal tudert-iw d tarẓagant ɣef ddemma n tulawin-agi n At Ḥitit. Yettsemma ɣef ddemma n tulawin-agi n At Ḥitit, axaṭer d tulawin i izemren ad d-zzint, ad d-qerbent, déjà di tazwara, zzwaǧ i yezweǧ Icaw, mačči d zzwaǧ ilaqen. Mačči d ṣṣeḥ akkagi. Waqila, tani yecrek yid-sen akka. Yecrek yid-sen, yecrek yid-sen. Netta ur iruḥ ara ad d-yawi yiwet deg laṣel-is akkagi, lameɛna netta, Isḥaq, mačči am akken ɣef wakka i d-tenna awal-agi, tusemma. Ɣef wakka i d-tenna, nni-as lemmer Yeɛqub, xaṭer tugad, tugad ɣef Yeɛqub. Ad yeḍfer gma-s akkenni, ayen i yexdem. Nni-as lemmer Yeɛqub ad yaɣ yiwet deg-sent, d lmut axir ma ẓriɣ ass-nni. Is ur bɣiɣ ad ẓreɣ ass-nni i deg ara waliɣ min Yeɛqub yuɣ yiwet si yir tulawin-agi, akken yexdem Icaw. Nwala dagi amek llan sin warrac-agi ur wwin ara yiwen ubrid. Wwin ara yiwen ubrid, ih. Dagi Yeɛqub s tidet yella d win yuklalen lbaraka-nni, yuklalen lḥeqq umenzu, ulamma d netta i imeẓyen, yerna d lweɛd i d-yefka Sidi Ṛebbi seg wasmi llan di tɛebbuḍt n yemma-tsen. Yenna-yas d win iǧehden akken ara yuɣalen ad iqeddec ɣef, ad yuɣal, netta ara yeknun zdat umecṭuḥ. Dagi ini-as ira ad msefraqen. Ixebber-d daɣen Sidi Ṛebbi, ini-as belli akken ara d-ffɣen si tɛebbuḍt, si tɛebbuḍt-im, ini-as ad msefraqen yigduden-agi. Ad ilin sin yigduden. Sin yigduden yemxalafen i sin. Mxalafen, ur zmiren ad dduklen akken, neɣ ad ddun akken. D ayen iḍerrun dagi, atan ihi tura Yeɛqub yuɣ awal i yemma-s, yerwel, iruḥ ɣer xali-s Laban ad yeqqim dinna, alamma iɛedda wurrif n gma-s Icaw. Ad nwali ar zdat, ad nwali ar zdat amek ara uɣalen ad mlilen. Ihi tura atan lweqt yettazzal, a gma Ɛebdennur. Yeqqim-aɣ-d kan i wakken ad nini tanemmirt i watmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen, i d-yettmuqulen i tedwilin-agi i d-nettqeddim dagi. Nessaram d ayen i awen-d-yettawin tamusni, i ken-yettɛawanen akken ara tissinem amek ara teddum deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa yessawel-d i yemdanen i wakken ara d-kecmen ɣer leslak-is, i d-yettak s tawant i yal amdan ara yamnen s-yes, ara d-yasen ɣur-s. Yeqqim-aɣ-d kan tura a wen-nini, ay atmaten, ay yessetma, lbaraka d ṛṛeḥma d leɛnaya n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen ar tikkelt nniḍen. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Qqim di talwit ihi, Ɛebdennur. Ruḥ i talwit a gma.